Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Alhamdulillah, pagi hari ini Mekah hujan. Kelihatan atau enggak? Nah, baju-bajunya kena hujan, terletik. Sambil jalan. Pak Taru kehujanan yang luar biasa. Hujan ini dari mulai keluar subuh tadi sudah mulai gerimis. Di jam berapa ini? Masih gelap. Turun hujan. Sekali lagi terus keluar ya. Sekali lagi terus keluar. Enggak ada. Kali di sana. Ya, bismillah. Ini kebetulan tasnya Pak Taru hilang. Kita mau cari. Wah, ketemu. فاشهد لي بالموافاة Cari tasnya, Pak. Semakin deras. Yang akan melaksanakan kita umrah. Allahu Akbar. Subhanallah. Gak ada. Karena kita udah nyari kedua, belum ketemu. Semoga nanti siang ketemu di tempat ini Ismail. Tasnya Pak Taru. Bismillahirrahmanirrahim. Hujannya tambah luar biasa. Kita keluar ya, Pak. Keluar mana? Sana. Ya.
Motor. Wis. Keluar. Ya Arhamar Rahimin. Mabruk. Mabruk. Salli ala sayyidina Muhammad ya Ummah salli ala. La haula wala quwwata. Alhamdulillah rabbil alamin. صورني كده صورني صور. حبيبي Wah itu hancuran. Nah, hancur sekarang. Nih. Es dari Saudi. Baru seumur hidup cuma bisa lihat di YouTube atau di Facebook. Baru kali ini